Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ó, yián tó añárar murubbi Abu Maajid sáfor ekkán kilif. Toi yar age yó fúinni, Dhaktor Yunuse ziyán gorér, híyan Ruáingalla beétor gorér, beétor goríbou. Hén hoiyóre añárar murubbi Abu Maajid sáfe sóke dekér. Toi añára hámica Abu Maajid sáfor hotá ókkol fúni. Toi kintu hotá yiánor asé añárattú kuacká no lager. Abu Maajid sáfe acá gorédde Dhaktor Yunus Sitainga fua hísafe, tóile añárar ekmattiri zubani koum, tóile hámaka añárálla ekkán faida goríbou. Héndilla buzér. Toi añára de hotá baccár uzir nazir héndilla boni no fari, ba MP montirir ate hañsí óte zai no fari, e hát gera lot fai, hóde ki, hóde ukara komiti baade ki hóde, híndi lot fai diriya. Toi ukara komiti ókkolor fúañti asé manúic hodún tejjang ókkol táke. Toi tejjang ókkol asé, ukara komiti ókkol asé, icára gorí di híyan, 80% fúne. Tóile yá yó mesalottú Dhaktor Yunusor fúañti, Dhaktor Yunus de asé, Bangalor óiliyo de asé, bidurinda decór modde de asé, zibon zabon hárai de endilla uggúa manúic. Tóile Amerikanor modde lamba thaim guzaijje de uggúa manúic. Tóile Ruáingar doijjal ókkol ziín niki Mog bagile añárále bái bái, hén hoiyóre Ruáinga koumore foigam diyé de hodún Ruáingar doijjal ókkol nái, nize nize ektivist kolar de. Hílloi Dhaktor Yunus loiyóre bohút thaim de asé eksáte haçaiyé. Tóile ze kessú bóri diya forer, Ruáingar doijjal ókkole bóri diyé, zeilla Ruáinga koumore diyé bóri. Rezauddin Thundi Nesfelenge. Mog bagile añárále bái bái, Arkanor modde 70% tarár hókumot, tará sára añára no basiyum. Dhoilla bodhoilla zeilla foigam diyé, híyattu bála gorí foigam de asé Dhaktor Yunusore buzái diyé. Te buzái di baade Rezauddinor hóor, Dhaktor Yunus sáb, Rohingya Solidarity Organization uggúa headquarter hísafe. Tóile RSO walaye ki hoiyé, Jumona TV r modde zaiyóre, Arkan Army zará asé, taráke amra support di. Taráre ekta zati hísafe amra mani ni. Amra sai milimishi kaj korte. Hone hoiyé de? Rezauddinor hóor gurufe. Tóile iín gula faga félaiye, Mog bagilore taawun goríbolla, Mog bagile miliyóre Ruáingar hók loibolla, Dhaktor Yunus Ruáingar háiyan ókkole iín faga félaiye. Te fagaiyóre tóile cúzukor rocni ekkán óiye, Mog bagir 80% hókumot Arkanot ehón dahá zar. Tóile Dhaktor Yunus ehón báfedde, duniyar alama kurottú de asé, Mog bagire zodi ekkán dec gorí didde óile Ruáinga koumore hók kalloi di faijjum. Ruáinga koumore zodi hók zodi Mog bagiye dedde óile, Mog bagire ekkán alada dec banai diyum. Héndilla cópno rocni óiye. Tóile héndilla goríbo de, Mogor tolla banaiyóre añáráre ki goríbo de? Arkanor modde de feçáibo de. Moge háñzinna binna feçor bát hozom óito no dibo. Añáráre rait dileyó, añáráre azad dileyó, añáráre hítara feçor bát hozom óito no dibo Moge. Kiyólla? Añárar azad goijjá decór modde tuáñra aiccó de hén hoibó de bana. Ar kessú no hoibó. Oinnagun goríbo de hín fisé. E bana hotá yá Ruáinga koume zari no faribó de nosol ki nosol, nizeré nize decide gorí mori zaibogói. Zodiyó Mog bagiye ki hoó de, Mog bagire alada ekkán dec bani di Ruáinga koumoré hók di zodi loi zaileyó, Mog bagiye hoór hotá hoibó de, añárar rokto diya dec hén hoibó de, híyan Ruáinga koumottú feçot hozom no óibo de, híyanor zoriya házar házar Ruáinga de asé kútkuci gorí mori zaibói. Te hétolla añárar Abu Maáiz hísafe Dhaktor Yunusor ziyán acá gorér, acá híin de asé uitará fagaiyóre de asé, rocni banaiyé de Mogor tolla boniyóre añárar Arkanot de feçaibólla. Añára 119 tiya hozzo añárar fiçór uore 20 tiya fucáiyum. Añára zaá fari taá, honó ekkán kuna óile añáráre añára síra goríyoré, híyanor modé beggín tákiyum. Mone hoilé de asé, Cíya bácor dhuar dóil gorí. Tarfore yó honíkka tolla boniyoré añárar zobinot añára nozaiyúm.